Мин буоллаҕына бу сыа сыабын ууга оргутабын. Бу маны буоллаҕына син биир уһуннук оргутабын, хоргуна тахсыахтаах. Хоргуна таҕыстаҕына, бустаҕына син биир эт ас туга буоллаҕа дии, быраата сыаҥ диэн. Ол таҕыстаҕына бурдук кутабын үчүгэйдик оргуйан сыата тахсан кэллэҕинэ, хоргуна таҕыстаҕына уонна тууһум буоллаҕына эмиэ бэйэм билэрбинэн сөп соҕустук тууһуубун. Үчүгэй соҕустук нормально туустаах буоллаҕына амтаныҥ иннэ үчүгэй буолааччы. Уонна сыа бу арыы барахсан саламаат курдук буолуо дуо, бу сыа саламаат диэн уһуннук оргуйар. Уһуннук оргуйан дьэ туохтуур оннун булар. Онон сибилигин эмиэ дьэ мин киниэхэ бурдукпун кутабын. Сөп буоларынан. Ол кутан бараммын дэлби бурдук дьэ буккуйабын. Буккуйаммын дьэ кини хойдуор өҥө хойдуор дылы аны дэлби бу мэһийэн буккуйан биэрэбин. Мантан сыстыһан хаалар, бээтэ-бээтигэр туох буолан хаалар. Кэлимсэ. Ону оннук буолбатын бириэмэтигэр бурдук дэлби буккуйаҕын. Ол буккуйдаххына кэлин тохтуу түһэн буккуйуоҕум.